Bismillahir Rohmanir Rohim. Mi onorár sámne Suratul Anfal, onorár sámne 4 nombor ura boyan goijjílum. Añára boyan asílore Allah Subhanahu wa Ta'ala zettómmede tará larílla bili giyé, tará gonimotor malor mutaallik zettómmede Allar nobittí onottí goré sual goríbo. Héttómmede tui koumoré hoóido, "Al-anfalu lillahi wa rasul." Anfal hoódde hín Allar de Rosúlollái. Hín gonimotor mal Allar, Allar Rosúlor. Tuáñra hínor mutaallik ta hotá nohoiyó. Fattaqullah, Allar taqwa ektiyar goró. Allar hotáre mano, "Wa aslihu zata bainikum." Tuáñra afosor meze tuáñra eslah goró. Nizor nofs ókkolore eslah goró. Eslah báiyain ókkol, yián bicí zorurot. Aijja eslah yián no tákonor karone Allar Kuránottí diyadde, Allaye keéngorí añáráre torbiya dedde, í torbiya yián no tákonor karone aijja añárár bútore eto fosadat ókkol iín aiccére. Allaye hoódde foóila añáráre hukúm gorédde, añára afosor meze ki goríballái? Eslah goríballái. "Wa atiullaha wa rasula." Ar Allar de, Allar Rosúlor ki goró? Etaat goró. "In kuntum mu'minin." Tuáñra zodi se muúmen ódde óito gele, tuáñra ki goró? Allaye ziyán ziyán hukúm goijjé, yián yián gorí gorí aiyó. "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum." Ekmatro muúmen honnúa hoóibarone, zodi se Allar zikir gorá zadde óito gele, tar sámmottún tar kolob thotthore kañfe. Allar hotá hoóile mottón thotthore kañfe. Ehón Allar hotá hoóisogói, honó hóbor nái. Duniyawala keéngorí solédde híyanor ikká maincór rujahán bicí, híkka zuk bicí. Irúkku manúic golot dene, tóile Allar dor tar dilommé foida noó. Allar hotá hoóibariyó tar dilommé dor foida noór. Yiánor dóriya onorá buzílon añárar bútore hoddúr iman asé de hán. "Wa idha tuliyat aláihim ayatuhu zadathum imana." Zodi se hítarár fore, ze tará Allaré dorara, aró tarár fore zodi se Allar ayat ókkol zodi se telawot gorá zadde óito gele, telawot gorí hoó zadde óito gele, tará iman bóri táke. "Wa ala rabbihim yatawakkalun." Ar hítarár Robor fore yó ki goré? Tará tawakkul goré. Tawakkul goré mani, tarfore Allaye hoór, "Alladhina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Zitara eslah kaim goré koumor bútore. Solat kaim gorón mani eslah kaim gorón. Ziyánor dóriya koumor bútore ki ó? Faida ó. Koumor bútore eslah aiyé. Koumor bútore bái báiyor dormiyanor meze milamici, ar keéngorí kar loge keéngorí bortau gorá foribóre, híinore siniyadde manúic ókkole ki goríbo? Amol goríbo. Eslah kaim gorá. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ar mi ziín hítará rizik diyóm, iínottún hórca gorér, eén ódde óito gele yá Robor fore tawakkul goijjé re. Tóile ze ayat loi onoré hotá hoó giyé, iín loi zodi se tui eslah kaim goródde óito gele, ar mi ziín rizik diyóm, iínottún hórca goródde óito gele, Allah subhanahu wa taala e muminin iínoré Allaye ki hoór? "Ulaika humul mu'minuna haqqa." Itará óilde hók muúmen de. "Lahum darajatun inda rabbihim." Tarálla bóli ki, hítarár Robor hañsé ki asé? Mortoba ókkol asé. "Wa maghfiratun", Allaye tarár gunáh ókkolore maf gorí dibo. "Wa rizqun karim", ar hítaráre Allaye bála bála rizik ókkol dibo. Tóile báiyain ókkol, Allattú zodi se añárattú iín mani hásil goríbolla mone hoódde óito gele, onorá añára ki gorí, hók muúmenor ze sifat boyan goijjé, añára híinor bútore aái de goi. Yóttamede Allah subhanahu wa taala añáráre e ciz iín ókkol dibo. "Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq." Zedillan toré hoóre tor Robe tor górottún hókkor sáte baáir goijjé toré. Yáni Allar nobi jihádolla ehón baáir óiye, Allaye niyelibálla hoiyére hí etebare baáir óiye dibo. "Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun." Muúminor bútottún uggúa jomaáte hoóre híanoré naposón gorá cúru goijjé tará. Tóile ín muúminin ze sifot loi Allah subhanahu wa taala taráre hoiyé, hí sifot loi tará no boneriya. Yiánor maze edde Allar nobi zettór maze jihádolla górottún neille, decóttun baáir óiye, í Gozwaye Bodor hoódde yían, yíanor maze pura kaháni yíanor maze aibó. Yíanor maze ki, muúminor bútottu zitara no bone, Allaye ze sifot boyan goijjé, iín loi zitara no bone, ítara ki gorá cúru goijjé, yíanoré napasón gorá cúru goijjé. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت. Tor loge hoóre hók yíanor mutaallek, tor loge ki gorér, zogora gorér, ítara koijja gorá cúru goijjé. Tarálla yían zahér ónor bawujud yó, Allar torfóttu yían zahér ónor bawujud yó, Allar hókum loi tuñí niyellóre yían zahér ónor bawujud yó, ítara ki goré, hók yíanor mutaallek tuáñr loge koijja gorá cúru goijjé. كأنما يساقون إلى الموت. Goiyá ke moutor torof hédiyat de lezadar moton taráre híllan ói giyói. Uggúa moribólla sámmottí mout dehér, moutor torof tará hédiya hédiya lezadar de híllan mone gorér tará. وهم ينظرون, ze hálot mazé tará moutoré saái riyé, híllan mone gorér. Tóile báiyain ókkol, iín óilde Allar nobir fúañti asíl de horukkún manúic. Ziíne Allaye ze torbiya di Mokkar mazé zillan gorí torbiya diyé, taráre súra ókkol nazil gorí adde, ayat ókkol nazil gorí adde, iínor bútore porworic no fa, iínor bútore tará palok no, tará torbiya no lo, í manúic iíne ziyadde gófla gorédde manúic iíne yá. Ó báiyain ókkol, añárattú yó Allar ham mazé niyalto gele foila cúrur mazé tuáñra ki goró, í muúminor sifat iínor bútore bana foribó, í muúminor sifat iín aá foribó, Allar telawot gorá, Allar hotá hoó gele moton dil kañfere híllan ówa foribó, dor foida gore híllan ówa foribó, Allar ayat hoile moton híyanor fore amol gore híllan ówa foribó, aró ki híbar fore tawakkul gore, yáni Allaye zeén zeén hoóiye ayat híin loi aró koumor bútore ki gore, eslah gorí adde jamaat ókkol bana, addase mi ziín rizik diyum iínottún hórca gore, íllan gorí boni adde giyóre Allaye hoóiye moton one ki goríba, dur gorí niliba, kiyá yían añárar faidalla, kiyólla Mokka wala aiyédde bar bar tuáñr fore hámla gorér, híyanor mazé tuáñttú hodram ówa foitto, hítarare dórice tuñí íllan gorí mainno dódde óito gele, kiyólla jihad ibá ahéri woktor mazé aiyér ibá. Jihad ibá, so, añára yíano bicí kéyal gorón zorurot. Allar nobi etodin mula Mokkar mazé aiccé de, honódin jihador yíanor hókum no aiyé, honódin ketalor hókum no aiyé. Zettór mazé Modinat de ekkán ekkán dec faiyé, híyanor mazé manúicoré dicá gorí torbiya di faijjé, tarfore hátiyar ókkol beggún ya gorí faijjé, tarfore ziyadde ki goijjé de, ítara zettór mazé hámla ókkol gorér, híyanor bacaur mazé tarfore ki aiccé de. Tarfore ziyadde tuáñra fore ki goró, iínor loge mukabela goró. Ó báiyain ókkol, añára edde Arkanor mazé ziyadde, ze manúic ókkole jihador name giyé, añára nize yó tái no faridde zaga. Íllan zaga ekkán, añára foila torbiya no loi, añárar bútore bái bái no boni, añárar bútore Allar hotá hoile moton age bori adde ham gorí híllan manúic ókkol añára no boni. Foila torbiya iín lowa foribó, lonor baade Allaye añára dec dibo, tarfore ziyadde mukabela aibóre. Aijja onora so, onorar fúañti honnúa de honikka nai. Manúic ókkol afosor mazé firka firka óiye de, koumore tabah adde borbadir mazé legi óiye de. Ar honó ekkán faida no. Añára muúmin ódde óito gele, añárare Allaye Kuranor mazé zillan hoóiye híllan za foribó. Amma aññí dórice Mogor moton ódde óito gele, zar hañsé honó Allar kitab nai, hedayotor kitab nai, híllan ódde tará zillan monmani gorér, híllan añára honódin monmani gorí no faijjum, tóile añára musolmanor nam dile honó ham no óibo. Ehón báiyain ókkol, tarfore so, كما أخرجك ربك من بيتك بالحق. Zillan hoóre tor Robe tore górottú hoóre ki goijjé? Bair goijjé, hókkor sáte bair goijjé, mani Allaye hókum goijjé de hí etebare Allar nobi jihadolla buli bair óiye. وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Muúminor bútottún uggúa jamaate ki gorá cúru goijjé? Híyanore napasón gorá cúru goijjé. يجادلونك في الحق بعدما تبين. Tuáñr loge zogora gorá cúru goijjé tará hók yíanor mutaallek, taralla yían Allar torofóttu yían zahér ónor bawujud yó, كأنما يساقون إلى الموت. Goiyá ke moutor torof héde héde lezadar moton. وهم ينظرون, tará saáir. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين منكم. Aró ki hoór onora fúno. Zettór mazé tuáñrar loge wada goijjé hí Allah subhanahu wa taala híbaye duwá taifar bútottún uggúa taifa, tarár duwá jomat, kafer ókkolor duwá jomat, uggúa óilde ki tejarotolla ne zibá, ar uggúa óilde ki ittí hátiyar baniyadde zibá Modinawalare hótom goríbolla accíl hí uggúa jomat. Allaye hámaha duwá jomator bútottún tuáñralla uggúa jomate hámaha óibo, أنها لكم. Tuáñralla uggúa taifa hámaha mi tuáñra hítara fottí mi tuáñra ki dim? Fata dim, kamiyabi dim. وتودون أن غير ذات الشوكة. Tuáñra mone goródde zibá keñra sára. Diba keñra sára asé, diba ti honó hátiyar nái, kissú nái, híinnan jamaator fore tuáñra galeb ónnan soór. تكون لكم, tuáñralla óibolla, ويريد الله أن يحق الحق بكلماته. Allaye saádde hókore nizor kalimator zoriya sabit goríbolla. ويقطع دابر الكافرين. Kafer ókkolor guijjáre hári dibolla saár. Lekin musolmane saádde hodilan jamaat, dibar bútore hátiyar tatiyar kissú nái, tarár fore ze mukabela goríyedde, tará kamiyab óibolla saár. Lekin Allaye saádde ki, dibar bútore ki asé? Beci doro jamaat asé, kiyólla foila mukabela, zibar maze itará doro gorí mair diyedde, tará norom gorí felon moksud. Yíanolla buli Allah subhanahu wa taala saádde ki, nizor doror loge mukabela goríyedde, hókore sabit goríbolla, kafer ókkolor guijjáre hári dibolla. ليحق الحق ويبطل الباطل. Allaye hókore sabit gorí dibo, ar batilore hótom gorí felibo. ولو كره المجرمون. Mujrim ókkole naposón gorédde óito geleyó. Aró Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, إذ تستغيثون ربكم. Zettót maze tuáñra Robottú tuáñra ki saiyó, modot maiggó tuáñra. Tó Allah subhanahu wa taala, añára dua gorídde foittórin honó kobul noór. Ehón Allar nobi tará zettót maze jihador maze bair óiye, yóttot maze dua goijjé re, hílla mumin boniyadde giyé re, Allar hotá maniyadde giyé re, híinore Allar dua keéngorí kobul goijjé re, óra só. إذ تستغيثون ربكم. Hí Allah iddadi mojud asé, añáráre hámaha modot goríbo. Iín cúde nobilla buli noó, nobiye ze torika loi añáráre rakí giyé, Kuran ibá loi, í torikar maze añára tákidde óite óile hámaha Allaye ki goríbo, añáráre modot goríbo. إذ تستغيثون ربكم. Zettót maze tuáñra Robottú tuáñra modot tolob goijjó, فاستجاب لكم. Tuáñralla Allaye ki goijjé, dua híanore kobul goijjé. أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Hámaha mi tuáñrare 1000 firista lamai di mi tuáñrare ki gorim? Modot gorim mui. وما جعله الله إلا بشرى. Yián hore Allaye gorí no de, 1000 firista lamai diyadde, tuáñrare modot goríbo hoódde hían, illa tuáñra kúci óibolla, ولتطمئن به قلوبكم. Diyanor zoriya tuáñra kolob ókkolore etminan goríbolla, وما النصر إلا من عند الله. Nusrot hoódde hán, modot hoódde hán, 1000 firista, 2000 firista, 3000, iínor zoriya no aiyé. Ekmatro Allar torofótti aiyé re. إن الله عزيز حكيم. Hámaha Allah óilde ki zobordos hékmot wala. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه. Zettót maze tuáñrare híbar torofóttu ekkán aimani, ekkán gúmor moton ekkán cis aiyédde, tuáñra zafele fille, beggúnottú gúm aigiyé goi. وينزل عليكم من السماء ماء. Ar tuáñrar fore Allah subhanahu wa taala asmanottún fanire lamai diyé, ليطهركم به, taake tuáñrare fak gorí felibolla, ويذهب عنكم رجز الشيطان, ar tuáñrattún cóitane de ekkán woswosa dáille, woswosa híanore dur gorí felibolla, وليربط على قلوبكم, tuáñrar kolobor bútore Allaye asé ki imanore aró bañdí dibolla, ويثبت به الأقدام, aró ki tuáñrar kodom ókkolore zome rakíbolla. Híllan gorí Allah subhanahu wa taala tuáñra gúmor moton ekkán cis diyé, tuáñrar fore faní lamai diyé. إذ يوحي ربك إلى الملائكة, zettót maze tor Robe firista ókkolor torof ki goijjé re, hukum goijjé re, wohi goijjé re, أني معكم, mi tuáñrar fúañti asóm. Allaye hoódde firista ókkolore, mi tuáñrar fúañti asóm. فثبتوا الذين آمنوا, mumin ókkolore tuáñra ki goró, sabit kodom rakó tuáñra. Kodom zome rakó. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Tuáñra mi ki gorim, ankarib kafer ókkolor dilor maze mi ru'b foida gorí dim, dor foida gorí dim. Allaye horukkún kam gorédde sóiya. Iba dóñr, iba ziba dóñr goddar ókkol asé, i Mokkawala, zin aijja eto bosór óite Allar nobi óite loi muminin ókkolore zinore ki der, saza ókkol der, iman ainnér híyanor maze tarár fottí keéngorí Allah subhanahu wa taala mumin ókkolore modot goré, onora fúno. إذ يوحي ربك إلى الملائكة, zettót maze tor Robe hoóre firista ókkolore wohi goijjé re, أني معكم, mi tuáñrar fúañti asóm, فثبتوا الذين آمنوا, tuáñra ki goró, mumin ókkolore sabit kodom rakó tuáñra, سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب, ankarib mi kafer ókkolor dilor maze mi ru'b foida gorí dim, فاضربوا فوق الأعناق, tuáñra goddanor uottí maro. واضربوا منهم كل بنان. Itarar uottún hár zura zura sai maro itarare. Í kafer ókkol inor goddana sai maro tuáñra, ar hítarar hár zura zura sai maro. ذلك, kiyólla yián gorédde Allah subhanahu wa ta'ala, بأنهم شاقوا الله ورسوله, kiyá itara Allah edde Rosulor mukhalafot goijjé de hétolla. Allah edde Rosulor torofottún onora báin ókkol bála gorí yián zani loiyó, Allah edde Rosulor mukhalafot goijjé de híanolla bili, ومن يشاقق الله ورسوله, ze Allah edde Rosulor mukhalafot goríbo, فإن الله شديد العقاب, hámaha Allah óilde sókto azab doiya híba. Allah edde Rosulor itara mukhalafotor maze aiyér de, Allar nobi edde mumin ókkolore illan gorí toziya ókkol aijja eto bosór diya asé de, iyanor mukhalafotor maze Allah subhanahu wa ta'ala yadde gura firista lamai di, hillan gorí modot gorí yadde firista ókkolore tarar goddana sai marabar, tarar hár zura zura sai tarare mari yadde hillan gorí hótom goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala ki goijjé, bebosta goijjé de. Onora báin ókkol, aijja yó añára tarar moton dóri ze Allaye ze kitab lamai diye, hí kitab hínottún loi añára mumin bonidde óito gele, idlan gorí iman, Allaye zillan gorí iman ainto, hillan gorí iman anidde óito gele, añárar bútore kitab ibáre dóri ze, añára koumore dóri ze, dawot diyadde dóri ze, koumore e Kuran ibár maze ani faridde óito gele, añára bái bái boniyum, tara zillan ek óiyadde tarar asé kafer loi mukabela goijjé, Allah subhanahu wa ta'ala firista lamai di añárare odore ki goríbo? Hí Allah aijjó adi asé, hí Allah kailla kiyamot foijjonto añára ki goríbo? Hámaha modote rakí dibo. Aijja zin añárattún foitto dece dece guzora forer, in guzora no foribó. Aijja só Allar nobi nilde de hoggúa mumin illoi. Bas, hítara tamam duniya óilde beggún ulta accíl. Híyanor maze Allah subhanahu wa ta'ala keéngorí tarare modot goijjé de. ذلكم فذوقوه. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala formadde, iín óilde Allar azabor moza buzó tuáñra, وأن للكافرين عذاب النار. Hámaha kafer iínolla bili, cúdu yián no, duniyar maze doro gorí tara goddana sai maijjé, tarfore tarar dade hár zura zura sai mariyadde, tara hillan gorí hótom goijjé de, cúdu yián no. Í kafer iínolla bili, tarfore ki asé? Óinor azab ókkol asé. Tarfore ziyadde Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór onora fúno. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Ó mumin ókkol, zettómme tuáñra kafer ókkol loi mulakat óiba, kafer ókkol loi apna samna óiyadde tuáñra zettómme de زحفا, tuáñra afosor maze, apna samna óiyadde mukabelar maze óiba, فلا تولوهم الأدبار, tuáñra fissúa firi no táiyo tuáñra. Só yián Allar húkum. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله. نعوذ بالله من ذلك. Ya Allah, añárar decór maze aijja jihador name ziman ókkol giyé, iínor ei ayator misdak loi ziyadde onora atti báfi santi gorí só sai. Iín mogdub, gozob háiye manúic iín, iín onora soón. ومن يولهم يومئذ دبره. Ze honikka kafer loi apna samna mukabela óiye, híyottor maze fissúa firi dóri se dátte óito gele, híyottor maze Allaye ki hoór, فقد باء بغضب من الله. Íte Allar gozob loi luittir íte. Íte Allar gozob loi íte wapes óiye re manúic iín. ومأواه جهنم. Iínor thíkana jahannam. وبئس المصير. Bicí bura thíkana. Aijja kafer loi zitara ziyadde, aijja ho bosór óito tokriban 8 10 bosór óiye ziyadde. Zitara maijjé goi, Oktoboror maze maijjé goi, yar maze maijjé goi, tara maribare duniyattú ekkuwa ze gaib ói giyé goi. Iín fissúa firi táiye re manúic iín. Allaye hoódde, zettór maze, hér maze musolman ókkolor fore doro gorí ki goijjé? Í mair ibár zoriya musolman ókkolor fore kaferor torofottú doro gorí mair aiccé, ítara ekkuwa za giyé goi manúic iín. Morotolla annonore, hodilan gorí guzuijjé re, házar házar manúic ókkol kotol gorí félaiye. Ítara lorái goittó giyé, alatur táa foittó tarattún, mukabelar maze táa foittó, lekin tara táiye goi. Aijja só, foittó zagar maze añára tuáñrar fúañti así, lekin zettór maze mairdor goré, tara honó mikká no táke. Ó báiyain ókkol, iín bála gorí fúni lo. Iín Allar hókumore bála gorí, illan gorí, fura gorí dóito gorí, tuáñra ki boni? Allaye añára modot goríbo, noóile honódin modot no goríbo. Foila mumin bono, Í kitab ibá ki hoódde, iín loi uggúa jomaát bono, iín loi uggúa kafela bono, ziínor Allar modot aiyé ziínor hásé. Keén hoódde, ó mumin ókkol, يا أيها الذين آمنوا, ó mumin ókkol, إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Zettót mazé kafer loi apna samne ói tuáñra mukabela óiba, mulakat óiba, tuáñra fissúa firi no táiba. Ín mumin ókkolore hétab gorédde. ومن يولهم يومئذ دبره. Ze honikka hídin fissúa firi táibo goi. Híyattót mazé illa dui wajá ye de faribó, إلا متحرفا لقتال. Pozicon or mazé, masalan dóro, kaferor gán bála pozicon or mazé, muminor gán pozicon bála no. Híyanot dóito gele, híyanore bodolibólla buli tuñí zai faribá. أو متحيزا إلى فئة. Yáto tuáñr kafela beggún giyé goi, tarfore tuñí ekela roi giyóre, tuñí hítarar loge de milibólla, í surotor mazé, dui surotor mazé ki gorit faribá, fissúa firi zait faribá re, noóile bilkúl fissúa firi zait no faribá. فقد باء بغضب من الله. Tuñí zodi se fissúa firi í dui karon sára, ende fissúa firi giyó goi óito gele, Allar gozob loi tui luittore, ومأواه جهنم. Ítar thíkana óile ki óibo? Jahannam óibo. Ze honikka zodi se illan gorí firi giyé goi óito gele, fissúa firi giyé goi óito gele, ítar thíkana jahannam. وبئس المصير. Beci bura thíkana óibo yián. فلم تقتلوهم. Allaye hoódde, tuáñra hínore kotol no goró. Mi mustakil firista lami diyadde hínore mi híllan gorí kotol goijjóm mui. ولكن الله قتلهم. Lekin Allaye kotol goijjé de. Nize firistar kafela di fare de híllan gorí kotol goijjé. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Tui no maros. Zettót mazé maijjós, tui tir maijjós, em maijjós, tui no maros. Lekin Allaye maijjé de, firista di fare híllan gorí maijjé de. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. Allaye mumin ókkolore híbar torofottún bála emtahan goijjé. Mumin ókkolore emtahan gorí félaiye firista lamai di, híbar torofottún hítarar fore ki galeb gorí híllan gorí ki bála gorí emtahan goijjé. إن الله سميع عليم. Allah óile beci fúnoiya, beci zanoiya. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. Iín óile ki Allaye kafer ókkolor ze cal ókkol goijjé, beggúnore ki goríbo? Beggúnore komzur goríye óile honnúa? Allah subhanahu wa ta'ala. Hétolla añárattún híbare dóra foredde. Híbare dóitte ki gorá foribó? Híbaye zeén zeén hoóiye, zeén zeén hoóiye, hí torikare añárattú za foribó. Añára zeidde óito gele Allaye añárare ki goríbo? Modot goríbo. Aññí eddúr hótom gorí, tarfore diyadde aró lamba bohós asé. Tarfore iínor mazé aññí kissú aró ayat ókkol diyadde onorar hañsé aññí boyan gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.